Arrêtons-nous à présent quelques instants donc sur l'une des annonces de François Bayrou qui a suscité le plus de crispation. Il s'agit de la suppression annoncée de 2 jours fériés, le lundi de Pâques et le 8 mai, ce qui a soulevé l'indignation de la gauche et du Rassemblement national. Oui, le gouvernement veut faire rentrer ainsi 4 milliards d'euros dans les caisses. Force est de constater que le temps de travail des Français se situe plutôt dans la fourchette basse de la zone euro, ce qui nuit à la croissance et à la compétitivité. Alors question, Barthélémy Philippe, la France pourrait-elle rattraper son retard en supprimant 2 jours fériés ? Eh bien, cela ne devrait pas suffire. Les salariés français à temps plein comptent parmi ceux qui travaillent le moins en Europe. Moyenne annuelle 1673 heures en France contre 1790 heures dans l'UE. Un retard qui ne peut être comblé en supprimant 2 jours fériés, comme l'explique Franck Morel, expert associé à l'Institut Montaigne. Je crains que ça ne soit pas suffisant par rapport à l'ampleur du phénomène. Pour alimenter la croissance, la solution, c'est de produire plus et de travailler plus. Pour Mathieu Plane, économiste à l'OFCE, la proposition du Premier ministre risque de se heurter à la conjoncture économique dégradée et les incertitudes qui pèsent sur les entreprises. Pour que ça marche, il faut qu'il y ait des contraintes d'offres. On ne peut pas juste dire on va augmenter le temps de travail, il faut des débouchés, de l'investissement. Donc là, on est dans un raisonnement qui est trop comptable. Dernier écueil que pointent les économistes, la situation des comptes publics ne justifie pas à elle seule l'augmentation du temps de travail. Pour être efficace et acceptée, elle doit s'accompagner d'une incitation financière à travailler davantage. Or, le Premier ministre semble vouloir se limiter à remplacer 2 jours fériés lors desquels les salariés sont payés sans travailler par 2 jours travaillés pour la même rémunération. Barthélémy Philippe du service économie d'Europe 1.